이번 주 가장 좋았던 일은 뜻밖의 전시회에 가게 된 거였어요. Lo mejor de esta semana fue ir a una exposición inesperada. 아, 이번 주 초에 정말 맛있는 카페를 발견했거든요. Ah, descubrí una cafetería realmente deliciosa a principios de esta semana. 이번 주에는 새로운 취미 수업을 시작했는데 너무 재밌어요. Esta semana empecé una nueva clase de pasatiempos. Es muy divertido. 이번 주에 친구가 갑자기 놀러 와서 정말 신났었어요. Esta semana, una amiga vino a visitarme de repente y me emocioné mucho. 이번 주 가장 기억에 남는 건 오래된 영화를 다시 본 것 같아요. Creo que lo más memorable de esta semana fue volver a ver una película antigua. 이번 주에는 평소에 가고 싶었던 산책 코스를 걸었어요. Esta semana caminé por la ruta de senderismo que siempre quise visitar. 이번 주 초반에 읽은 책이 정말 감동적이었어요. El libro que leí a principios de esta semana fue realmente conmovedor. 이번 주에는 가족과 함께 맛있는 저녁을 먹었어요. Esta semana comí una deliciosa cena con mi familia. 이번 주에 우연히 길에서 좋아하는 가수를 만났어요. Me encontré con mi cantante favorito en la calle esta semana. 이번 주 가장 즐거웠던 건 강아지와 함께 공원에서 시간을 보낸 것 같아요. Creo que lo más divertido de esta semana fue pasar tiempo en el parque con mi perro. 이번 주에 새로운 레시피로 요리를 해봤는데 성공했어요. Esta semana probé a cocinar con una nueva receta, y me salió bien. 이번 주에는 오랜만에 친구들과 만나 수다를 떨었어요. Esta semana me reuní con mis amigos después de mucho tiempo y charlé un rato. 이번 주에 갑자기 비가 와서 분위기 좋은 카페에 앉아 있던 게 좋았어요. Me gustó mucho sentarme en un café agradable porque llovió repentinamente esta semana. 이번 주 가장 특별했던 건 밤하늘의 별똥별을 봤다는 거예요. Lo más especial de esta semana fue que vi una estrella fugaz en el cielo nocturno. 이번 주에는 좋아하는 음악 페스티벌 티켓을 예매했어요. Reservé entradas para mi festival de música favorito esta semana. 이번 주에 새로운 식물을 키우기 시작했는데 벌써부터 기대돼요. Comencé a cultivar una nueva planta esta semana y ya estoy emocionada. 이번 주 가장 인상 깊었던 건 봉사활동에 참여했던 시간이었어요. Lo más impactante de esta semana fue el tiempo que pasé participando en actividades de voluntariado. 이번 주에는 평소에 보고 싶었던 공연을 보러 갔어요. Esta semana fui a ver un espectáculo que quería ver desde hace tiempo. 이번 주에 갑자기 선물을 받아서 기분이 좋았어요. Me sentí bien porque recibí un regalo inesperadamente esta semana. 이번 주 가장 행복했던 건 맛있는 디저트를 먹었던 것 같아요. Creo que lo más feliz de esta semana fue comer un postre delicioso. 이번 주에 새로운 언어를 배우기 시작했는데 재미있어요. Comencé a aprender un nuevo idioma esta semana, y es divertido. 이번 주에 예쁜 꽃을 선물 받아서 방이 화사해졌어요. Recibí flores bonitas esta semana y mi habitación se ha iluminado. 지금 당장 갈 수 있다면 아이슬란드에 가서 오로라를 보고 싶어요. Si pudiera ir ahora mismo, me gustaría ir a Islandia y ver la aurora boreal. 너무 신비롭잖아요. Es tan misterioso.
만약 어디든 갈 수 있다면 스페인의 바르셀로나에 가서 가우디 건축물을 탐험하고 싶어요. Si pudiera ir a cualquier lugar, me gustaría ir a Barcelona en España y explorar la arquitectura de Gaudí. 예술적인 영감을 얻고 싶거든요. Porque quiero obtener inspiración artística. 어딜 가든 좋겠지만 일본의 교토에 가서 전통 정원을 거닐고 싶어요. A donde vaya estará bien, pero me gustaría ir a Kioto en Japón y pasear por los jardines tradicionales. 평화로운 분위기가 끌려요. Me atrae el ambiente pacífico. 어디든 갈 수 있다면 이탈리아의 로마에 가서 고대 유적지를 방문하고 싶어요. Si pudiera ir a cualquier lugar, me gustaría ir a Roma, Italia y visitar los sitios antiguos. 역사의 숨결을 느껴보고 싶거든요. Me gustaría sentir el aliento de la historia. 지금 당장 떠날 수 있다면 몰디브에 가서 아름다운 해변에서 휴식을 취하고 싶어요. Si pudiera irme ahora mismo, me gustaría ir a las Maldivas y relajarme en una hermosa playa. 완벽한 휴가가 될 것 같아요. Creo que serán unas vacaciones perfectas. 어딜 가든 좋겠지만 페루의 마추픽추에 가서 잉카 문명의 흔적을 보고 싶어요. A donde vaya está bien, pero quiero ir a Machu Picchu en Perú y ver los rastros de la civilización inca. 신비로운 분위기가 궁금해요. Me pregunto sobre el ambiente misterioso. 만약 어디든 갈 수 있다면 뉴질랜드에 가서 아름다운 자연을 만끽하고 싶어요. Si pudiera ir a cualquier lugar, me gustaría ir a Nueva Zelanda y disfrutar de la hermosa naturaleza. 액티비티도 즐기고 싶고요. También quiero disfrutar de actividades. 지금 당장 갈 수 있다면 프랑스 파리에 가서 에펠탑을 보면서 와인을 마시고 싶어요. Si pudiera ir ahora mismo, me gustaría ir a París, Francia y beber vino mientras veo la Torre Eiffel. 낭만적인 분위기가 좋거든요. Me gusta el ambiente romántico. 어딜 가든 좋겠지만 태국 방콕에 가서 맛있는 길거리 음식을 먹고 싶어요. A donde vaya está bien, pero quiero ir a Bangkok, Tailandia y comer deliciosa comida callejera. 다양한 문화를 경험하고 싶거든요. Porque quiero experimentar diversas culturas. 만약 어디든 갈 수 있다면 캐나다 밴프 국립공원에 가서 아름다운 호수를 보고 싶어요. Si pudiera ir a cualquier lugar, me gustaría ir al Parque Nacional Banff en Canadá y ver hermosos lagos. 자연 속에서 힐링하고 싶거든요. Quiero sanar en la naturaleza. 지금 당장 떠날 수 있다면 그리스 산토리니에 가서 하얀 건물과 푸른 바다를 보고 싶어요. Si pudiera irme ahora mismo, me gustaría ir a Santorini en Grecia y ver los edificios blancos y el mar azul. 그림 같은 풍경을 감상하고 싶거든요. Me gustaría disfrutar de un paisaje pintoresco. 어딜 가든 좋겠지만 모로코 마라케시에 가서 이국적인 분위기를 느껴보고 싶어요. A donde vaya está bien, pero me gustaría ir a Marrakech, Marruecos y sentir su ambiente exótico. 색다른 경험을 하고 싶거든요. Quiero tener una experiencia diferente. 만약 어디든 갈 수 있다면 아르헨티나 부에노스아이레스에 가서 탱고를 배우고 싶어요. Si pudiera ir a cualquier lugar, me gustaría ir a Buenos Aires, Argentina y aprender tango. 열정적인 문화를 느껴보고 싶거든요.
Me gustaría experimentar una cultura apasionante. 지금 당장 갈 수 있다면 호주 시드니에 가서 오페라 하우스를 보고 싶어요. Si pudiera ir ahora mismo, me gustaría ir a Sydney, Australia y ver la ópera. 활기찬 도시 분위기를 느껴보고 싶거든요. Me gustaría experimentar el ambiente vibrante de la ciudad. 어딜 가든 좋겠지만 남아프리카 공화국 케이프타운에 가서 테이블 마운틴에 오르고 싶어요. A donde vaya está bien, pero quiero ir a Ciudad del Cabo en Sudáfrica y subir al monte de la mesa. 멋진 경치를 감상하고 싶거든요. Me gustaría disfrutar de un paisaje maravilloso. 만약 어디든 갈 수 있다면 멕시코 칸쿤에 가서 카리브해 바다에서 스노클링을 하고 싶어요. Si pudiera ir a cualquier lugar, me gustaría ir a Cancún, México y hacer snorkel en el mar Caribe. 아름다운 해양 생물을 보고 싶거든요. Me gustaría ver hermosas criaturas marinas. 지금 당장 떠날 수 있다면 베트남 하노이에 가서 맛있는 쌀국수를 먹고 싶어요. Si pudiera irme ahora mismo, me gustaría ir a Hanoi, Vietnam y comer un delicioso po. 저렴하고 맛있는 음식이 많다고 들었어요. Escuché que hay mucha comida barata y deliciosa. 어딜 가든 좋겠지만 인도 자이푸르에 가서 아름다운 궁전을 방문하고 싶어요. A donde vaya está bien, pero quiero ir a Jaipur en India y visitar hermosos palacios. 화려한 건축물을 감상하고 싶거든요. Me gustaría admirar la arquitectura impresionante. 만약 어디든 갈 수 있다면 터키 이스탄불에 가서 역사적인 유적지를 탐험하고 싶어요. Si pudiera ir a cualquier lugar, me gustaría ir a Estambul, Turquía y explorar sitios históricos. 다양한 문화가 공존하는 도시를 경험하고 싶거든요. Me gustaría experimentar una ciudad donde coexisten diversas culturas. 지금 당장 갈 수 있다면 포르투갈 리스본에 가서 맛있는 에그타르트를 먹고 싶어요. Si pudiera ir ahora mismo, me gustaría ir a Lisboa, Portugal y comer deliciosos pasteles de nata. 아기자기한 도시 분위기가 좋거든요. Me gusta el ambiente urbano pintoresco. 어딜 가든 좋겠지만 스위스 인터라켄에 가서 아름다운 알프스를 감상하고 싶어요. A donde vaya está bien, pero me gustaría ir a Interlaken en Suiza y disfrutar de los hermosos Alpes. 자연 속에서 여유로운 시간을 보내고 싶거든요. Quiero pasar un tiempo relajado en la naturaleza. 만약 어디든 갈 수 있다면 아이슬란드 레이캬비크에 가서 블루라군에서 온천을 즐기고 싶어요. Si pudiera ir a cualquier lugar, me gustaría ir a Reykjavik, Islandia y disfrutar de un baño termal en la Laguna Azul. 특별한 경험이 될 것 같아요. Creo que será una experiencia especial. 최근에 뜨개질에 푹 빠져 있어요. 정말 시간 가는 줄 몰라요. Últimamente estoy muy enganchada al tejido, realmente no me doy cuenta de cómo pasa el tiempo. 지금은 민화 그리는 걸 배우고 있는데 생각보다 훨씬 재미있네요. Ahora estoy aprendiendo a pintar minva, y es mucho más divertido de lo que pensaba. 요즘은 캘리그라피 연습에 몰두하고 있답니다. Últimamente estoy muy concentrada en practicar caligrafía. 마음이 차분해지는 기분이랄까? Me siento como si mi mente se calmara. 새로운 취미로 수제 비누 만들기를 시작했는데 향을 조합하는 게 너무 즐거워요.
Empecé a hacer jabón artesanal como nuevo pasatiempo, y es muy divertido combinar los aromas. 가끔은 버드워칭을 하러 공원에 가는데 다양한 새들을 보는 재미가 쏠쏠해요. A veces voy al parque a observar aves, y es muy divertido ver diferentes pájaros. 요즘은 실내 암벽 등반에 도전하고 있는데 온몸이 근육통이지만 성취감이 대단해요. Últimamente estoy desafiándome a mí misma con la escalada en roca interior. Todo mi cuerpo me duele por los dolores musculares, pero la sensación de logro es enorme. 최근에 막걸리 빚는 법을 배우기 시작했는데 직접 만든 막걸리는 정말 특별하네요. Recientemente empecé a aprender cómo hacer makgeolli, y el makgeolli hecho por mí es realmente especial. 지금은 다육식물 키우기에 푹 빠져 있어요. 매일 아침 물 주는 재미가 있답니다. Estoy completamente obsesionada con cultivar suculentas. Disfruto dando agua cada mañana. 요즘은 보드게임 모임에 참여하고 있는데 새로운 사람들과 함께 즐거운 시간을 보내고 있어요. Últimamente estoy participando en reuniones de juegos de mesa y me lo estoy pasando muy bien con gente nueva. 최근에 통기타를 배우기 시작했는데 서툴지만 노래 부르는 게 너무 즐거워요. Recientemente empecé a aprender a tocar la guitarra acústica, aunque soy torpe, disfruto mucho cantando. 지금은 프랑스 자수 놓는 걸 배우고 있는데 섬세한 손길이 필요해서 집중이 잘 돼요. Ahora estoy aprendiendo bordado francés, y requiere un trabajo delicado con las manos, así que puedo concentrarme bien. 요즘은 곤충 채집에 몰두하고 있답니다. Estoy muy absorta en coleccionar insectos últimamente. 희귀한 곤충을 발견했을 때의 기쁨은 말로 표현할 수 없어요. La alegría de descubrir un insecto raro es indescriptible. 최근에 칵테일 만드는 법을 배우기 시작했는데 다양한 레시피를 시도하는 게 너무 재미있네요. Recientemente empecé a aprender a hacer cócteles, y es muy divertido probar diferentes recetas. 지금은 샌드아트 배우고 있는데 모래로 그림을 그리는 게 신기하고 재미있어요. Ahora estoy aprendiendo sand art, y es sorprendente y divertido dibujar con arena. 요즘은 전통 매듭 공예에 몰두하고 있답니다. Estoy muy dedicada al arte tradicional del nudo coreano últimamente. 정교한 매듭을 묶는 과정이 마음을 차분하게 해줘요. El proceso de hacer nudos intrincados calma mi mente. 최근에 드론 조종하는 법을 배우기 시작했는데 하늘에서 세상을 바라보는 기분이 정말 멋있어요. Comencé a aprender a pilotar drones recientemente, y la sensación de ver el mundo desde el cielo es realmente increíble. 지금은 캘리그라피로 엽서를 만들고 있는데 정성껏 만든 엽서를 선물하는 기분이 좋아요. Ahora estoy haciendo postales con caligrafía y me siento bien al regalar postales hechas con cariño. 요즘은 가죽 공예에 몰두하고 있답니다. Últimamente estoy muy dedicada a la artesanía en cuero. 직접 만든 가방이나 지갑을 사용할 때마다 뿌듯해요. Me siento orgullosa cada vez que uso un bolso o una billetera hechos a mano. 최근에 곤충 그림 그리는 법을 배우기 시작했는데 자세히 관찰하는 재미가 있네요. Comencé a aprender a dibujar insectos recientemente, y es divertido observarlos detenidamente. 지금은 아로마 오일 블렌딩을 배우고 있는데 나만의 향기를 만드는 게 즐거워요. Ahora estoy aprendiendo a mezclar aceites esenciales, y es divertido crear mis propios aromas. 요즘은 텃밭 가꾸기에 몰두하고 있답니다. Estoy muy dedicada a cuidar mi huerto últimamente.
직접 키운 채소로 요리하는 기분이 정말 좋아요. Me siento muy bien cocinando con verduras que cultivé yo misma. 최근에 퀼트 배우기 시작했는데 바느질하는 시간이 마음을 편안하게 해줘요. Comencé a aprender quilting recientemente, y el tiempo que dedico a coser me da paz. 최근에 재밌는 영화나 드라마 보셨어요? ¿Has visto alguna película o serie interesante últimamente? 혹시 요즘 눈길 가는 작품 있어요? ¿Hay alguna obra que te llame la atención últimamente? 새로운 시리즈 추천 좀 해주세요. Recomiéndame una nueva serie, por favor. 시간 가는 줄 모르고 본 드라마가 있었나요? ¿Hubo algún drama que viste sin darte cuenta de cómo pasaba el tiempo? 영화관에서 인상 깊었던 영화가 있다면 말씀해 주세요. Si has visto alguna película en el cine que te haya impresionado, por favor cuéntame. 요즘 넷플릭스에 볼만한 거 많던데 뭐 보고 계세요? Últimamente hay muchas cosas buenas para ver en Netflix. ¿Qué estás viendo? 최근에 친구가 추천해준 드라마 있는데 아직 못 봤어요. Hay un drama que una amiga me recomendó recientemente, pero todavía no lo he visto. 주말에 정주행하기 좋은 드라마 찾고 있어요. Estoy buscando un drama bueno para ver de corrido el fin de semana. 혹시 로맨틱 코미디 좋아하세요? 재밌는 거 있으면 알려주세요. ¿Te gustan las comedias románticas? Dime si encuentras alguna interesante. 최근에 본 영화 중에 가장 기억에 남는 장면이 있었나요? ¿Hubo alguna escena que recuerdes especialmente de las películas que has visto recientemente? 새로운 배우 발견한 작품 있으세요? ¿Tienes alguna obra donde hayas descubierto nuevos actores? 요즘 드라마 OST에 빠져 있는데 혹시 좋은 노래 아세요? Estoy enganchada a las bandas sonoras de los dramas últimamente. ¿Sabes alguna canción buena? 영화 보면서 감동받은 적 있으세요? ¿Alguna vez te has emocionado al ver una película? 최근에 본 영화나 드라마의 주인공에게 푹 빠졌어요. Estoy completamente enamorada del protagonista de la película o serie que vi recientemente. 주말에 혼자 보기 좋은 영화 추천 부탁드려요. Recomiéndame una película buena para ver sola el fin de semana. 혹시 스릴러 좋아하세요? 긴장감 넘치는 작품이 있으면 알려주세요. ¿Te gustan los thrillers? Dime si conoces alguna obra llena de tensión. 최근에 본 영화나 드라마의 결말이 예상 밖이었어요. El final de la película o serie que vi recientemente fue inesperado. 새로운 장르의 영화나 드라마에 도전해보고 싶어요. Me gustaría probar con películas o dramas de un nuevo género. 주말에 가족과 함께 볼만한 영화 찾고 있어요. Estoy buscando una película para ver con mi familia el fin de semana. 혹시 역사 드라마 좋아하세요? 흥미로운 작품이 있으면 알려주세요. ¿Te gustan los dramas históricos? Dime si hay alguna obra interesante. 최근에 본 영화나 드라마의 배경음악이 너무 좋았어요. La banda sonora de la película o serie que vi recientemente fue muy buena. 새로운 감독의 작품 중에 추천할 만한 거 있으세요? ¿Tiene alguna recomendación entre las obras del nuevo director? 최근에 어떤 음악을 많이 들으세요?
¿Qué música escuchas mucho últimamente? 음악 취향이 궁금한데 주로 어떤 장르를 좋아하세요? Me interesa saber tus gustos musicales. ¿Qué géneros te gustan principalmente? 가끔 듣는 음악 스타일이 있으신가요? ¿Tienes algún estilo de música que escuches a veces? 음악을 통해 어떤 감정을 느끼시는 편이세요? ¿Qué tipo de emociones sientes a través de la música? 혹시 좋아하는 가수가 있으신가요? 누구신지? ¿Tienes algún cantante favorito? ¿Quién es? 음악 관련해서 특별히 기억에 남는 순간이 있으세요? ¿Hay algún momento especial relacionado con la música que recuerdes? 요즘 꽂힌 노래가 있다면 알려주실 수 있나요? ¿Podrías decirme si hay alguna canción que te guste últimamente? 음악을 들으면서 주로 무엇을 하시는 편이세요? ¿Qué sueles hacer mientras escuchas música? 어떤 음악가가 당신에게 가장 큰 영감을 주었나요? ¿Qué músico te ha inspirado más? 음악을 처음 접하게 된 계기가 무엇이었는지 궁금해요. ¿Cuál fue la razón por la que te interesaste en la música por primera vez? 어떤 분위기의 음악을 선호하시나요? ¿Qué tipo de música prefieres? 음악 장르를 고른다면 어떤 스타일을 선택하실 건가요? ¿Qué estilo elegirías si tuvieras que escoger un género musical? 최근 콘서트에 다녀온 적이 있으신가요? ¿Has ido a algún concierto recientemente? 음악을 들으면서 춤추는 것을 좋아하시나요? ¿Te gusta bailar mientras escuchas música? 어떤 악기 연주를 잘 하시거나 배우고 싶으신가요? ¿Tocas bien algún instrumento musical o te gustaría aprender a tocar uno? 음악을 통해 스트레스를 푸는 편이세요? ¿Te gusta aliviar el estrés a través de la música? 어떤 음악가가 당신의 인생에 영향을 주었나요? ¿Qué músico ha influenciado tu vida? 음악을 들으면서 어떤 생각을 하시나요? ¿Qué piensas mientras escuchas música? 가장 좋아하는 음악 영화나 다큐멘터리가 있으신가요? ¿Tienes alguna película o documental musical favorito? 음악을 통해 다른 사람들과 소통하는 것을 좋아하시나요? ¿Te gusta comunicarte con otras personas a través de la música? 어떤 음악가가 당신에게 위로를 주었나요? ¿Qué músico te ha consolado? 음악을 들으면서 어떤 추억이 떠오르나요? ¿Qué recuerdos te trae escuchar música? 반려동물이 있으세요? 어떤 종류인가요? ¿Tienes mascotas? ¿Qué tipo tienes? 혹시 키우는 동물 친구가 있나요? 정말 궁금하네요. ¿Tienes alguna mascota? Tengo mucha curiosidad. 동물 좋아하세요? 있다면 어떤 애완동물을 키우고 계신가요? ¿Te gustan los animales? Si es así, ¿qué tipo de mascota tienes? 애완동물은 없으신가요? 있다면 어떤 아이인지 이야기해 주세요. ¿No tiene mascotas? Si las tiene, cuénteme sobre ellas. 혹시 강아지나 고양이를 키우세요? 사진 보여주실 수 있나요? ¿Tienes perros o gatos? ¿Podrías mostrarme fotos?
동물과 함께 사는 건 정말 행복할 것 같아요. Vivir con animales parece ser realmente feliz. 어떤 동물을 키우시나요? ¿Qué animal tienes como mascota? 애완동물 덕분에 삶이 더 풍요로워지는 것 같아요. Creo que mi vida se enriquece gracias a mis mascotas. 어떤 아이를 키우시나요? ¿Qué tipo de hijo tienes? 혹시 특별히 좋아하는 동물이 있으세요? 애완동물로 키우고 싶었던 적 있나요? ¿Tienes algún animal favorito en particular? ¿Alguna vez has querido tener una mascota? 반려동물이 있다면 그 아이의 성격은 어떤가요? 정말 궁금해요. Si tienes una mascota, ¿cómo es su personalidad? Tengo mucha curiosidad. 애완동물과 함께하는 일상은 어떠세요? 재미있는 에피소드가 있나요? ¿Cómo es tu día a día con tus mascotas? ¿Tienes alguna anécdota divertida? 동물은 사람에게 큰 위로가 되는 것 같아요. Creo que los animales son una gran fuente de consuelo para las personas. 혹시 새나 햄스터 같은 작은 동물도 좋아하세요? 애완동물로 키우고 계신가요? ¿Te gustan también los animales pequeños como pájaros o hámsteres? ¿Tienes alguno como mascota? 반려동물이 있다면 그 아이와 함께 가장 좋아하는 활동은 무엇인가요? Si tienes una mascota, ¿cuál es su actividad favorita con ella? 애완동물과 함께 여행을 가본 적 있으세요? 어떤 곳에 갔었나요? ¿Has viajado alguna vez con una mascota? ¿A qué lugares fuiste? 혹시 유기견이나 유기묘를 입양한 경험이 있으세요? 정말 멋진 일이라고 생각해요. ¿Alguna vez ha adoptado un perro o un gato abandonados? Creo que es algo maravilloso. 애완동물은 가족과 같은 존재라고 생각하는데 동의하시나요? ¿Crees que las mascotas son como miembros de la familia? 반려동물이 있다면 그 아이에게 어떤 이름을 지어주셨나요? 이름에 특별한 의미가 있나요? Si tienes una mascota, ¿qué nombre le pusiste? ¿Tiene algún significado especial el nombre? 동물과 함께 사는 건 책임감이 따르지만 그 이상의 행복을 가져다 주는 것 같아요. Vivir con animales conlleva responsabilidad, pero creo que trae más felicidad que eso. 혹시 알레르기 때문에 동물을 키우고 싶지만 못 키우는 상황이신가요? ¿Es posible que quiera tener una mascota pero no pueda debido a alergias? 애완동물은 외로움을 달래주는 좋은 친구가 되는 것 같아요. Creo que las mascotas son buenas amigas que alivian la soledad. 반려동물이 있다면 그 아이의 가장 귀여운 점은 무엇인가요? 정말 궁금해요. Si tienes una mascota, ¿cuál es la cosa más linda de ella? Tengo mucha curiosidad. 동물과 함께하는 삶은 긍정적인 에너지를 가져다 주는 것 같아요. Vivir con animales parece traer energía positiva. 제일 좋아하는 음식은 매운 떡볶이인데 혹시 드셔보셨어요? Mi comida favorita es el tteokbokki picante. ¿Lo has probado? 어떤 음식을 가장 즐겨 드세요? 저는 비빔밥을 좋아해요. ¿Qué comida te gusta más? A mí me gusta el bibimbap. 음식 취향이 궁금한데 혹시 해산물을 즐기시는 편인가요? Tengo curiosidad por tus preferencias alimentarias. ¿Te gusta disfrutar de los mariscos?
가장 기억에 남는 음식은 삼겹살인데 특별한 이유가 있어요. La comida que más recuerdo es el samgyeopsal, y hay una razón especial. 평소에 어떤 종류의 음식을 선호하시는지 여쭤봐도 될까요? 저는 칼국수가 좋아요. ¿Puedo preguntar qué tipo de comida prefieres normalmente? A mí me gusta el kalguksu. 음식에 대한 이야기를 나누고 싶은데 혹시 좋아하는 일식이 있나요? Me gustaría hablar sobre comida. ¿Tienes algún plato japonés favorito? 가장 최근에 맛있게 먹은 음식은 갈비찜이었어요. La comida más reciente que comí deliciosa fue el galbi-jjim. 혹시 드셔보셨는지요? ¿Ha probado esto? 어떤 음식을 먹으면 기분이 좋아지세요? 저는 잔치국수가 좋아요. ¿Qué comida te hace sentir bien? A mí me gusta el kalguksu. 음식에 대한 취향이 비슷하면 더 친해질 수 있을 것 같아요. Creo que podríamos hacernos más cercanos si tuviéramos gustos similares en comida. 혹시 닭갈비를 좋아하시나요? ¿Te gusta el dak galbi? 가장 좋아하는 음식에 대한 추억이 있으신가요? 저는 김치찌개가 생각나요. ¿Tienes algún recuerdo de tu comida favorita? Yo pienso en el kimchi jjigae. 어떤 음식을 가장 자신 있게 요리하시나요? 저는 된장찌개가 제일 잘해요. ¿Qué comida cocinas con más confianza? Yo hago el doenjang jjigae mejor. 음식에 대한 이야기를 나누면 서로를 더 잘 알 수 있을 것 같아요. Creo que podemos conocernos mejor si hablamos sobre comida. 혹시 파스타를 좋아하시나요? ¿Te gusta la pasta? 가장 좋아하는 음식은 계절에 따라 바뀌는 것 같아요. Creo que mi comida favorita cambia según la estación. 지금은 냉면이 제일 좋아요. Ahora mismo, me gusta más el naengmyeon. 음식 취향을 공유하면 데이트 코스를 정하기 쉬울 것 같아요. Creo que sería más fácil decidir un plan de citas si compartimos nuestros gustos en cuanto a comida. 혹시 피자를 좋아하시나요? ¿Te gusta la pizza? 가장 좋아하는 음식에 대한 이야기는 언제나 즐거워요. Siempre es agradable hablar de mi comida favorita. 저는 초밥이 좋아요. Me gustan los sushis. 음식에 대한 취향을 물어봐도 될까요? 저는 찜닭이 좋아요. ¿Puedo preguntar sobre tus gustos en comida? A mí me gusta él. 가장 좋아하는 음식은 무엇인가요? 저는 불고기가 제일 맛있어요. ¿Cuál es tu comida favorita? A mí me gusta más el bulgogi. 음식에 대한 이야기를 나누면 공통 관심사를 찾을 수 있을 것 같아요. Creo que podemos encontrar intereses comunes si hablamos sobre comida. 혹시 족발을 좋아하시나요? ¿Te gusta el cerdo cocido en pata? 가장 좋아하는 음식에 대한 추억이 있으신가요? 저는 라면이 생각나요. ¿Tienes algún recuerdo de tu comida favorita? Yo pienso en ramen. 어떤 음식을 먹으면 스트레스가 풀리세요? 저는 떡반둣국이 좋아요. ¿Qué comida te ayuda a aliviar el estrés? A mí me gusta él. 음식에 대한 취향을 공유하면 서로에게 새로운 음식을 추천해 줄 수 있을 것 같아요.
Creo que si compartimos nuestros gustos en cuanto a comida, podríamos recomendarnos nuevos platos. 혹시 샐러드를 좋아하시나요? ¿Te gusta la ensalada? 가장 좋아하는 음식은 무엇인가요? 저는 샤브샤브가 제일 맛있어요. ¿Cuál es tu comida favorita? A mí me gusta más el shabu shabu. 텔레파시는 다른 사람의 마음을 이해하는데 정말 도움이 될 것 같아요. Creo que la telepatía sería muy útil para entender a otras personas. 만약 순간이동할 수 있다면 매일 새로운 곳을 탐험하고 싶어요. Si pudiera teletransportarme, me gustaría explorar un lugar nuevo cada día. 투명 인간이 된다면 몰래 사람들의 대화를 들어보는 재미가 있을까요? Si pudiera volverse invisible, ¿sería divertido escuchar a escondidas las conversaciones de la gente? 시간을 멈추는 능력이 있다면 여유롭게 모든 것을 즐길 수 있을 것 같아요. Si tuviera la habilidad de detener el tiempo, creo que podría disfrutar de todo con calma. 동물과 대화할 수 있다면 그들의 생각을 알아보고 싶어요. Si pudiera hablar con los animales, me gustaría saber lo que piensan. 다른 사람의 능력을 복사할 수 있다면 다양한 경험을 할 수 있겠죠? Si pudieras copiar las habilidades de otras personas, ¿podrías tener diversas experiencias? 미래를 보는 능력이 있다면 후회 없는 선택을 할 수 있을까요? Si tuvieras la capacidad de ver el futuro, ¿podrías tomar decisiones sin arrepentirte? 마음을 읽는 능력은 때로는 부담스러울 수도 있겠다는 생각이 들어요. A veces pienso que tener la capacidad de leer mentes podría ser abrumador. 초고속으로 달릴 수 있다면 세상 모든 곳을 빠르게 여행하고 싶어요. Si pudiera correr a supervelocidad, me gustaría viajar rápidamente por todo el mundo. 물건을 자유자재로 움직일 수 있다면 집안일을 훨씬 쉽게 할 수 있겠죠? Si pudiera mover objetos a voluntad, ¿no sería mucho más fácil hacer las tareas del hogar? 치유 능력이 있다면 아픈 사람들을 돕고 싶어요. Si tuviera habilidades curativas, me gustaría ayudar a las personas enfermas. 모든 언어를 이해할 수 있다면 세계 각지의 사람들과 소통하고 싶어요. Si pudiera entender todos los idiomas, me gustaría comunicarme con personas de todo el mundo. 날씨를 조종할 수 있다면 언제나 맑은 날을 만들고 싶어요. Si pudiera controlar el clima, siempre haría un día soleado. 모든 것을 기억할 수 있다면 역사 속 인물들의 삶을 생생하게 경험하고 싶어요. Si pudiera recordar todo, me gustaría experimentar vívidamente las vidas de figuras históricas. 모든 질문에 답할 수 있다면 세상의 모든 비밀을 알 수 있을까요? Si pudiera responder a todas las preguntas, ¿podría saber todos los secretos del mundo? 꿈을 현실로 만들 수 있다면 상상 속의 모든 것을 경험하고 싶어요. Si pudiera hacer mis sueños realidad, me gustaría experimentar todo lo que imagino. 모든 악기를 완벽하게 연주할 수 있다면 아름다운 음악을 만들고 싶어요. Si pudiera tocar todos los instrumentos a la perfección, me gustaría crear música hermosa. 모든 요리를 완벽하게 만들 수 있다면 맛있는 음식을 나누고 싶어요. Si pudiera hacer todos los platos a la perfección, me gustaría compartir comida deliciosa. 모든 그림을 완벽하게 그릴 수 있다면 아름다운 작품들을 만들고 싶어요. Si pudiera dibujar todas las imágenes perfectamente, me gustaría crear hermosas obras de arte.
모든 춤을 완벽하게 출 수 있다면 자유롭게 몸을 표현하고 싶어요. Si pudiera bailar todas las danzas a la perfección, me gustaría expresar mi cuerpo libremente. 모든 노래를 완벽하게 부를 수 있다면 사람들에게 감동을 주고 싶어요. Si pudiera cantar todas las canciones a la perfección, me gustaría emocionar a la gente. 모든 스포츠를 완벽하게 할 수 있다면 건강하고 활기찬 삶을 살고 싶어요. Si pudiera hacer todos los deportes a la perfección, quiero vivir una vida sana y vigorosa. 피아노 연주하는 법을 배우고 싶어요. 정말 멋있잖아요. Quiero aprender a tocar el piano, es realmente genial. 캘리그라피를 시작하면 마음이 차분해질 것 같아요. Creo que mi corazón se calmará si empiezo la caligrafía. 목공의 기술을 익혀서 직접 가구를 만들어 보고 싶어요. Me gustaría aprender habilidades de carpintería y hacer mis propios muebles. 새로운 언어를 배우는 것은 세상을 보는 시야를 넓혀줄 것 같아요. Creo que aprender un nuevo idioma ampliará mi perspectiva del mundo. 사진 촬영 기술을 좀 더 전문적으로 배우고 싶어요. Me gustaría aprender técnicas de fotografía de manera más profesional. 요리 실력을 늘려서 맛있는 음식을 직접 만들고 싶어요. Quiero mejorar mis habilidades culinarias y hacer comida deliciosa yo misma. 뜨개질을 배워서 겨울에 따뜻한 목도리를 만들어야겠어요. Tengo que aprender a tejer para hacer una bufanda cálida en invierno. 춤을 추는 것을 배워서 스트레스를 해소하고 싶어요. Quiero aprender a bailar para aliviar el estrés. 바리스타 자격증을 따서 맛있는 커피를 직접 내려주고 싶어요. Quiero obtener un certificado de barista y preparar café delicioso yo misma. 등산을 좀 더 안전하게 즐기기 위해 관련 기술을 배우고 싶어요. Me gustaría aprender las técnicas relacionadas para disfrutar del senderismo de forma más segura. 수영 실력을 늘려서 여름에 신나게 바다에서 놀고 싶어요. Quiero mejorar mis habilidades de natación para divertirme en el mar este verano. 클라이밍을 배워서 멋진 암벽 등반가가 되고 싶어요. Quiero aprender a escalar para convertirme en una escaladora increíble. 보드게임 만드는 법을 배우면 친구들과 더 즐거운 시간을 보낼 수 있을 것 같아요. Creo que sería divertido pasar más tiempo con mis amigos si aprendiera a hacer juegos de mesa. 플루트를 연주하는 법을 배우고 싶어요. 맑은 소리가 너무 좋아요. Quiero aprender a tocar la flauta. Me gusta mucho su sonido claro. 천체 관측 기술을 배워서 밤하늘의 별들을 더 자세히 보고 싶어요. Quiero aprender técnicas de observación astronómica para ver las estrellas en el cielo nocturno con más detalle. 가죽 공예를 배워서 멋진 가방을 직접 만들어야겠어요. Tendré que aprender artesanía en cuero para hacer un bolso increíble por mí misma. 도예 기술을 익혀서 예쁜 그릇을 만들고 싶어요. Quiero aprender la técnica de cerámica para hacer recipientes bonitos. 미니어처 제작 기술을 배워서 작은 세상을 만들어 보고 싶어요. Me gustaría aprender la técnica de fabricación de miniaturas y crear un mundo pequeño. 향수 만드는 법을 배우면 나만의 향기를 만들 수 있을 것 같아요. Creo que podré crear mi propia fragancia si aprendo a hacer perfume. 와인 감별 기술을 배워서 맛있는 와인을 골라보고 싶어요. Me gustaría aprender técnicas de cata de vinos para poder elegir vinos deliciosos.
보컬 트레이닝을 받아서 노래를 더 잘 부르고 싶어요. Quiero tomar clases de canto para cantar mejor. 마술 배우는 법을 배워서 친구들을 깜짝 놀라게 해주고 싶어요. Quiero aprender a hacer magia para sorprender a mis amigos. 최근에 흥미로운 책을 읽고 계신가요? ¿Has estado leyendo algún libro interesante últimamente? 어떤 책이 요즘 눈길을 사로잡는지 궁금하네요. Me pregunto qué libros están llamando mi atención últimamente. 혹시 지금 재미있게 읽는 책이 있으세요? ¿Por casualidad estás leyendo algún libro interesante ahora? 요즘 책 많이 읽으시는 편인가요? 추천해 주실 만한 게 있을까요? ¿Sueles leer muchos libros últimamente? ¿Hay algo que me puedas recomendar? 책을 통해 새로운 세계를 경험하는 걸 좋아하는데 혹시 비슷한 취향이신가요? Me gusta experimentar nuevos mundos a través de los libros. ¿Tienes gustos similares? 최근에 읽은 책 중에 가장 기억에 남는 게 있다면 말씀해 주세요. ¿Podría decirme cuál es el libro más memorable que ha leído recientemente? 책 속의 어떤 이야기가 당신을 사로잡았는지 궁금합니다. ¿Qué historia de un libro te ha cautivado? 혹시 좋아하는 작가가 있으신가요? ¿Tienes algún autor favorito? 책 읽는 시간이 힐링이 되는데 당신에게도 그런 책이 있나요? Leer libros es curativo para mí. ¿Tienes algún libro así también? 최근에 읽은 책의 분위기가 어땠는지 알려주세요. ¿Cómo fue el ambiente del libro que leíste recientemente? 책을 고르는 특별한 기준이 있으신가요? ¿Tiene algún criterio especial para elegir libros? 혹시 어떤 장르의 책을 즐겨 읽으세요? ¿Qué género de libros te gusta leer? 책과 함께하는 시간이 소중한가요? ¿Es valioso el tiempo que pasas con los libros? 최근에 책을 읽으면서 어떤 생각을 하셨나요? ¿Qué pensamientos tuviste mientras leías un libro recientemente? 책 속의 등장인물에게 감동받은 적이 있나요? ¿Alguna vez te has sentido conmovido por un personaje de un libro? 혹시 책을 읽고 토론하는 것을 좋아하시나요? ¿Te gusta leer libros y discutirlos? 책을 통해 얻는 지혜가 있나요? ¿Hay sabiduría que se obtiene a través de los libros? 최근에 읽은 책이 당신의 삶에 어떤 영향을 주었나요? ¿Cómo ha afectado tu vida el libro que leíste recientemente? 책을 통해 새로운 영감을 얻는 편인가요? ¿Obtienes nueva inspiración a través de libros? 혹시 책과 관련된 특별한 추억이 있으신가요? ¿Tiene algún recuerdo especial relacionado con libros? 책을 읽는 것이 당신에게 어떤 의미인가요? ¿Qué significa para ti leer libros? 최근에 읽은 책에 가장 인상 깊었던 구절이 있다면 공유해 주세요. ¿Podrías compartir una cita particularmente memorable de un libro que hayas leído recientemente? 취미는 주로 그림 그리는 거예요. Mi pasatiempo es principalmente dibujar. 주말에는 보통 친구들과 카페에 가요. Los fines de semana normalmente voy a una cafetería con mis amigos. 영화 보는 걸 정말 좋아하는데 특히 독립영화를 즐겨봐요. Me encanta mucho ver películas,
Especialmente disfruto de las películas independientes. 가끔 혼자 조용히 산책하는 것도 좋아해요. A veces me gusta dar un paseo sola en silencio. 새로운 레시피를 시도하며 요리하는 걸 즐깁니다. Disfruto cocinando mientras pruebo nuevas recetas. 요즘 뜨개질에 푹 빠져 있어요. Estoy muy metida en el tejido últimamente. 주로 음악 듣거나 콘서트에 가는 걸 좋아해요. Me gusta principalmente escuchar música o ir a conciertos. 가끔은 봉사활동을 하면서 시간을 보내기도 해요. A veces paso el tiempo haciendo voluntariado. 사진 찍는 걸 좋아해서 주말마다 새로운 곳을 탐방해요. Me gusta tomar fotos, así que exploro lugares nuevos cada fin de semana. 책 읽는 것을 매우 즐기는데 특히 소설을 좋아합니다. Me gusta mucho leer libros, especialmente novelas. 새로운 언어를 배우는 것에 관심이 많아요. Estoy muy interesada en aprender un nuevo idioma. 가끔은 캘리그라피를 쓰면서 마음을 정리해요. A veces ordeno mis pensamientos mientras escribo caligrafía. 보드게임 하는 걸 좋아해서 친구들과 자주 모여요. Me gusta jugar juegos de mesa, así que me reúno a menudo con mis amigos. 식물을 키우는 것을 즐기는데 집안이 푸르러서 좋아요. Me gusta cultivar plantas, me encanta que mi casa esté verde. 주말에는 주로 박물관이나 미술관에 가요. Los fines de semana voy principalmente a museos o galerías de arte. 가끔은 등산을 하면서 자연을 느껴요. A veces siento la naturaleza mientras hago senderismo. 새로운 맛집을 찾아다니는 걸 즐깁니다. Disfruto buscando nuevos restaurantes. 주로 팟캐스트 듣거나 오디오북을 들어요. Principalmente escucho podcast o audiolibros. 가끔은 퍼즐이나 게임을 하면서 시간을 보내요. A veces paso el tiempo jugando rompecabezas o juegos. 새로운 운동을 배우는 것에 관심이 많아요. Estoy muy interesada en aprender nuevos ejercicios. 주로 전시회에 가거나 공연을 보러 다녀요. Principalmente voy a exposiciones o veo espectáculos. 가끔은 여행 계획을 세우면서 상상하는 걸 좋아해요. A veces me gusta imaginar mientras hago planes de viaje. 어렸을 때부터 항상 몰디브에 가보고 싶었어요. Siempre quise ir a las Maldivas desde que era pequeña. 제 꿈은 아이슬란드 오로라를 직접 보는 거랍니다. Mi sueño es ver la aurora boreal de Islandia en persona. 혹시 가보신 곳 중에 추천해 주실 만한 곳이 있으세요? ¿Hay algún lugar que me recomiendes de los lugares que has visitado? 여행 가면 사진 찍는 걸 정말 좋아하는데 어디가 제일 예쁠까요? Me encanta tomar fotos cuando viajo. ¿Dónde es más bonito? 새로운 문화를 경험하는 게 너무 설레네요. Estoy muy emocionada de experimentar una nueva cultura. 어디로 떠나볼까요? ¿A dónde nos vamos? 바다가 보이는 조용한 카페에 가고 싶은 마음이 간절해요. Tengo muchas ganas de ir a un café tranquilo con vistas al mar. 시간이 된다면 꼭 페루의 마추픽추를 방문하고 싶어요.
Si tengo tiempo, definitivamente quiero visitar Machu Picchu en Perú. 유럽에서 가장 아름다운 도시 프라하에 꼭 가보고 싶네요. Me encantaría visitar Praga, la ciudad más hermosa de Europa. 어떤 곳을 가면 마음이 편안해질까요? ¿A dónde debería ir para sentirme tranquila? 제 인생 버킷리스트 중 하나는 사막에서 별을 보는 거랍니다. Una de las cosas en mi lista de deseos es ver las estrellas en el desierto. 아름다운 정원이 있는 곳, 영국에 가보고 싶어요. Me gustaría ir a Inglaterra, un lugar con un hermoso jardín. 따뜻한 햇살 아래 휴식을 취하고 싶은 곳이 있다면 어디일까요? ¿Dónde te gustaría descansar bajo la cálida luz del sol? 제 상상 속의 낙원은 하와이에 있는 것 같아요. Creo que mi paraíso ideal está en Hawái. 새로운 사람들과 함께 여행하는 것도 정말 좋을 것 같네요. Me parece muy bien viajar con gente nueva. 어떤 나라의 음식을 가장 좋아하세요? 그곳에 가보고 싶어요. ¿Qué comida de qué país te gusta más? Me gustaría ir allí. 제 마음을 사로잡는 곳은 스페인의 바르셀로나예요. El lugar que cautiva mi corazón es Barcelona, España. 조용하고 한적한 시골 마을에 가보고 싶어요. Quiero ir a un pueblo rural tranquilo y apacible. 제 여행 스타일은 즉흥적인 편인데 어디가 좋을까요? Mi estilo de viaje es espontáneo. ¿A dónde me recomiendas ir? 예술 작품으로 가득한 도시, 이탈리아 피렌체에 꼭 가고 싶어요. Quiero mucho ir a Florencia, Italia, una ciudad llena de obras de arte. 제 꿈의 여행지는 아프리카 세렝게티예요. Mi destino de viaje soñado es el Serengeti africano. 따뜻한 온천이 있는 일본에 가보고 싶어요. Quiero ir a Japón, donde hay aguas termales cálidas. 제 인생에서 가장 기억에 남을 여행지를 만들고 싶네요. Me gustaría crear el viaje más memorable de mi vida. 역사 속 인물과 저녁 식사를 한다면 세종대왕님을 만나 한글 창제에 대한 이야기를 나누고 싶어요. Si pudiera cenar con una figura histórica, me gustaría reunirme con el rey Sejong y hablar sobre la creación del hangul. 만약 과거의 위인과 함께 식사할 기회가 주어진다면 잔 다르크의 용기와 신념에 대해 깊이 질문해보고 싶습니다. Si tuviera la oportunidad de cenar con una figura histórica, me gustaría hacerle preguntas profundas sobre el coraje y las convicciones de Juana de Arco. 과연 누구와 저녁 식사를 할까 생각해보니 마리 퀴리의 과학에 대한 열정과 삶의 고뇌를 듣고 싶어지네요. Pensando con quién cenar, me dan ganas de escuchar la pasión por la ciencia y las tribulaciones de la vida de Marie Curie. 역사 속 인물 중 가장 궁금한 사람은 레오나르도 다 빈치인데 그의 상상력의 원천이 무엇이었을까요? ¿Quién es la persona más curiosa de la historia? Leonardo da Vinci. ¿Cuál fue la fuente de su imaginación? 만약 아리스토텔레스와 함께 식사할 수 있다면 그의 철학적 사상을 현대적으로 해석해보고 싶습니다. Si pudiera cenar con Aristóteles, me gustaría interpretar sus ideas filosóficas de manera moderna. 저녁 식사 초대하고 싶은 역사 속 인물은 클레오파트라인데 그녀의 리더십과 매력에 대해 배우고 싶어요. Me gustaría invitar a cenar a Cleopatra. Me interesa aprender sobre su liderazgo y encanto. 과거의 위인들과 저녁 식사를 한다면 간디의 비폭력 저항 정신에 대해 자세히 듣고 싶습니다.
Si pudiera cenar con figuras históricas, me gustaría escuchar en detalle sobre el espíritu de resistencia no violenta de Gandhi. 만약 넬슨 만델라와 함께 식사할 기회가 있다면 그의 용서와 화합에 대한 이야기를 나누고 싶어요. Si tuviera la oportunidad de cenar con Nelson Mandela, me gustaría hablar sobre sus historias de perdón y reconciliación. 역사 속 인물 중 가장 존경하는 사람은 플로렌스 나이팅게일인데 그녀의 헌신적인 삶에 대해 배우고 싶습니다. De las figuras históricas, la persona que más respeto es Florence Nightingale y me gustaría aprender sobre su vida dedicada. 과거의 위인들과 저녁 식사를 한다면 셰익스피어의 작품 세계에 대한 영감을 얻고 싶습니다. Si pudiera cenar con figuras históricas, me gustaría inspirarme en el mundo de las obras de Shakespeare. 만약 모차르트와 함께 식사할 수 있다면 그의 천재적인 음악적 재능에 대해 질문해보고 싶습니다. Si pudiera cenar con Mozart, me gustaría preguntarle sobre su talento musical genial. 역사 속 인물 중 가장 궁금한 사람은 칭기즈 칸인데 그의 리더십과 전략에 대해 배우고 싶습니다. De las figuras históricas, la persona que más me interesa es Gengis Khan y quiero aprender sobre su liderazgo y estrategia. 과거의 위인들과 저녁 식사를 한다면 엘리자베스 1세의 정치적 통찰력에 대해 듣고 싶습니다. Si pudiera cenar con figuras históricas, me gustaría escuchar sobre la perspicacia política de Isabel I. 만약 알베르트 아인슈타인과 함께 식사할 수 있다면 그의 상대성 이론에 대한 설명을 듣고 싶습니다. Si pudiera cenar con Albert Einstein, me gustaría escuchar su explicación sobre la teoría de la relatividad. 역사 속 인물 중 가장 존경하는 사람은 마더 테레사인데 그녀의 사랑과 봉사에 대한 이야기를 나누고 싶습니다. De las figuras históricas, la persona que más respeto es Madre Teresa y me gustaría compartir historias sobre su amor y servicio. 과거의 위인들과 저녁 식사를 한다면 빈센트 반 고흐의 예술 세계에 대한 영감을 얻고 싶습니다. Si pudiera cenar con figuras históricas, me gustaría inspirarme en el mundo artístico de Vincent van Gogh. 만약 스티븐 호킹과 함께 식사할 수 있다면 그의 우주론에 대한 설명을 듣고 싶습니다. Si pudiera cenar con Stephen Hawking, me gustaría escuchar su explicación sobre cosmología. 역사 속 인물 중 가장 궁금한 사람은 장자크 루소인데 그의 사회 계약론에 대한 생각을 듣고 싶습니다. De las figuras históricas, la persona que más curiosidad me despierta es Jean-Jacques Rousseau y me gustaría saber su opinión sobre su teoría del contrato social. 과거의 위인들과 저녁 식사를 한다면 시몬드 보부아르의 여성주의 사상에 대해 배우고 싶습니다. Si pudiera cenar con figuras históricas, me gustaría aprender sobre el pensamiento feminista de Simone de Beauvoir. 만약 마틴 루터 킹 주니어와 함께 식사할 수 있다면 그의 평화운동에 대한 이야기를 나누고 싶습니다. Si pudiera cenar con Martin Luther King Jr., me gustaría hablar sobre su movimiento por la paz. 역사 속 인물 중 가장 존경하는 사람은 로자 파크스인데 그녀의 용기에 대해 배우고 싶습니다. De las figuras históricas, la persona que más respeto es Rosa Parks y me gustaría aprender sobre su valentía. 과거의 위인들과 저녁 식사를 한다면 프리다 칼로의 예술 세계에 대한 영감을 얻고 싶습니다. Si pudiera cenar con figuras históricas, me gustaría inspirarme en el mundo artístico de Frida Kahlo. 최근에 그림 전시회를 열었는데 반응이 정말 좋았어요. Recientemente tuve una exposición de pinturas y la respuesta fue realmente buena. 어제 회사에서 중요한 프로젝트를 성공적으로 마무리했답니다. Ayer terminé exitosamente un proyecto importante en la empresa.
며칠 전에 마라톤 완주에 성공해서 몸은 힘들지만 기분이 최고예요. Hace unos días logré terminar un maratón, estoy cansada pero me siento genial. 이번 주말에 직접 만든 수제 케이크를 친구들에게 선물했는데 다들 맛있다고 칭찬해줬어요. Este fin de semana les regalé a mis amigos un pastel casero que hice yo misma y todos me dijeron que estaba delicioso. 지난달에 외국어 시험에서 좋은 성적을 받아서 뿌듯함을 느꼈어요. Me sentí orgullosa de haber obtenido buenos resultados en el examen de idiomas el mes pasado. 최근에 봉사활동에서 아이들과 함께 정원을 가꾸었는데 정말 보람찼어요. Recientemente trabajé como voluntaria en un jardín con niños y fue muy gratificante. 며칠 전에 어려운 문제를 해결해서 팀에 큰 도움을 줬답니다. Hace unos días resolví un problema difícil y ayudé mucho al equipo. 이번에 새로운 취미로 요리를 시작했는데 생각보다 재밌어요. Empecé a cocinar como un nuevo pasatiempo esta vez, y es más divertido de lo que pensaba. 최근에 오래된 책을 읽고 감동받아서 계속 생각하게 돼요. Últimamente leí un libro antiguo y me conmovió tanto que sigo pensando en él. 며칠 전에 친구에게 힘이 되는 편지를 써서 기분이 좋았어요. Me sentí bien hace unos días al escribir una carta alentadora a un amigo. 이번에 혼자 여행을 다녀왔는데 새로운 경험을 많이 했답니다. Fui de viaje sola esta vez y tuve muchas experiencias nuevas. 최근에 어려운 코딩 문제를 해결해서 스스로에게 칭찬해줬어요. Recientemente resolví un problema de codificación difícil y me felicité a mí misma. 며칠 전에 발표를 성공적으로 마쳐서 자신감이 생겼어요. Hace unos días terminé una presentación con éxito y me siento más segura. 이번에 새로운 레시피로 음식을 만들었는데 가족들이 정말 좋아했어요. Esta vez hice comida con una nueva receta y a mi familia le gustó mucho. 최근에 어려운 운동 목표를 달성해서 뿌듯함을 느꼈어요. Recientemente, me sentí orgullosa de lograr una meta de ejercicio difícil. 며칠 전에 오래된 물건을 수리해서 다시 사용할 수 있게 되었답니다. Hace unos días arreglé una cosa vieja y pude volver a usarla. 이번에 새로운 기술을 배워서 업무 효율이 높아졌어요. Esta vez aprendí una nueva habilidad y la eficiencia de mi trabajo ha aumentado. 최근에 어려운 상황에서 침착하게 대처해서 좋은 결과를 얻었답니다. Recientemente, manejé una situación difícil con calma y obtuve buenos resultados. 며칠 전에 친구의 어려운 부탁을 들어줘서 기분이 좋았어요. Me sentí bien por haber ayudado con una solicitud difícil de un amigo hace unos días. 이번에 새로운 아이디어를 제안해서 회사에 도움이 되었답니다. Esta vez sugerí una nueva idea y ayudé a la empresa. 최근에 어려운 책을 번역했는데 정말 뿌듯했어요. Recientemente traduje un libro difícil y me sentí muy orgullosa. 며칠 전에 오랜만에 친구들과 만나 즐거운 시간을 보냈답니다. Hace unos días, me reuní con mis amigos después de mucho tiempo y pasé un rato agradable. 도시 생활의 편리함은 정말 대단한 것 같아요. La comodidad de la vida en la ciudad es realmente increíble. 조용한 시골길을 걷는 상상을 하면 마음이 편안해져요. Imaginarme caminando por un sendero rural tranquilo me hace sentir en paz. 어떤 분위기의 삶을 더 선호하시는지 궁금하네요.
¿Qué tipo de ambiente de vida prefieres? 시골에서는 밤하늘의 별이 정말 아름답다고 들었어요. Escuché que las estrellas en el cielo nocturno son realmente hermosas en el campo. 도시의 활기 넘치는 에너지가 좋으신가요? ¿Te gusta la energía vibrante de la ciudad? 자연 속에서 휴식을 취하는 것을 좋아하시나요? ¿Te gusta relajarte en la naturaleza? 시골 생활은 조금 답답할 수도 있지 않을까요? ¿La vida en el campo podría ser un poco sofocante? 도시의 다양한 문화 시설을 즐기는 편인가요? ¿Disfrutas de las diversas instalaciones culturales de la ciudad? 어떤 곳에서 새로운 사람들을 만나는 것을 좋아하시나요? ¿En qué lugares te gusta conocer gente nueva? 시골에서는 이웃 간의 정이 더 깊은 것 같아요. Creo que las relaciones entre vecinos son más profundas en el campo. 도시 생활에 필요한 것이 있다면 무엇일까요? ¿Qué es necesario para la vida en la ciudad? 시골에서는 어떤 점이 가장 매력적이라고 생각하시나요? ¿Qué es lo más atractivo del campo, en su opinión? 새로운 사람들과의 만남을 도시에서 더 쉽게 찾을 수 있을까요? ¿Será más fácil encontrar nuevas personas en la ciudad? 시골 생활은 어떤 특별한 경험을 선사할까요? ¿Qué experiencias especiales ofrece la vida en el campo? 도시의 밤 문화는 정말 다채로운 것 같아요. La vida nocturna de la ciudad es realmente variada. 조용한 시골에서 여유로운 시간을 보내는 것도 좋겠어요. Pasar un tiempo tranquilo en el campo también estaría bien. 어떤 곳이 더 창의적인 영감을 주나요? ¿Qué lugar te inspira más creativamente? 도시 생활은 경쟁적이지만 발전 가능성이 높죠. La vida en la ciudad es competitiva, pero tiene un alto potencial de desarrollo. 시골에서는 전통적인 문화를 더 가까이 느낄 수 있을까요? ¿Se puede sentir la cultura tradicional más de cerca en el campo? 새로운 사람들과의 관계를 맺는데 어떤 환경이 더 도움이 될까요? ¿Qué tipo de entorno sería más útil para construir relaciones con gente nueva? 도시와 시골, 각각의 매력이 분명히 있는 것 같아요. Creo que tanto la ciudad como el campo tienen su propio encanto. 어떤 곳에서 더 활기찬 삶을 살 수 있을까요? ¿Dónde puedo vivir una vida más vibrante? 따뜻한 차 한 잔과 함께 조용한 음악을 듣는 게 제일 편하네요. Me siento más cómoda escuchando música tranquila con una taza de té caliente. 주말에는 보통 공원에서 산책하며 마음을 가라앉히곤 해요. Los fines de semana suelo caminar por el parque para calmar mi mente. 아로마 오일을 이용해서 마사지를 받으면 스트레스가 확 풀리는 기분이에요. Me siento mucho más relajada cuando recibo un masaje con aceites aromáticos. 좋아하는 영화를 보면서 맛있는 간식을 먹는 것도 좋은 휴식 방법이죠. Ver una película favorita mientras disfruto de un delicioso refrigerio también es una buena forma de descansar. 가끔은 혼자 조용한 카페에 가서 책을 읽는 시간을 갖기도 해요. A veces me gusta ir sola a una cafetería tranquila y pasar tiempo leyendo un libro. 예쁜 꽃들을 보면서 힐링하는 걸 정말 좋아해요. Me encanta mucho relajarme viendo flores bonitas.
따스한 햇볕 아래서 낮잠을 자는 것도 행복이죠. Dormir una siesta bajo el cálido sol también es felicidad. 친구들과 수다를 떨면서 웃으면 모든 걱정이 사라지는 것 같아요. Creo que todas mis preocupaciones desaparecen cuando río y charlo con mis amigos. 맛있는 음식을 만들면서 요리하는 과정 자체를 즐겨요. Disfruto el proceso de cocinar mientras preparo comida deliciosa. 아름다운 풍경을 보며 사진을 찍는 것도 힐링이 돼요. Ver fotos del hermoso paisaje también es curativo. 고요한 밤하늘의 별을 보면서 생각을 정리하는 시간을 갖곤 해요. Suelo tener tiempo para organizar mis pensamientos mientras miro las estrellas en el silencioso cielo nocturno. 따뜻한 물에 몸을 담그고 반신욕을 즐기는 것도 좋아요. También es bueno sumergirse en agua tibia y disfrutar de un baño. 새로운 취미를 배우면서 시간을 보내는 걸 좋아해요. Me gusta pasar el tiempo aprendiendo nuevos pasatiempos. 가끔은 아무것도 안 하고 멍하니 있는 것도 편안하죠. A veces, simplemente no hacer nada y quedarse mirando al vacío también es cómodo. 좋아하는 음악을 크게 틀고 신나게 춤추는 것도 스트레스 해소에 도움이 돼요. Poner mi música favorita a todo volumen y bailar con entusiasmo también ayuda a aliviar el estrés. 예쁜 그림을 그리면서 상상의 세계에 빠져드는 걸 즐겨요. Disfruto sumergiéndome en un mundo de fantasía mientras dibujo bonitos cuadros. 맛있는 커피 한 잔과 함께 좋아하는 디저트를 먹는 것도 행복이죠. Disfrutar de una taza de café delicioso con tu postre favorito también es felicidad. 가끔은 여행을 떠나 새로운 문화를 경험하는 것도 좋아요. A veces es bueno ir de viaje y experimentar nuevas culturas. 따뜻한 물에 발을 담그고 책을 읽는 시간을 갖기도 해요. A veces me gusta sumergir los pies en agua tibia y leer un libro. 좋아하는 강아지와 함께 산책하며 이야기를 나누는 것도 힐링이 돼요. Hablar con mi perro favorito mientras paseo también es curativo. 가끔은 혼자 조용한 곳에서 명상을 하는 시간을 갖기도 해요. A veces, tengo tiempo para meditar en un lugar tranquilo sola. 따뜻한 차와 함께 좋아하는 과자를 먹으면서 휴식을 취하는 게 제일 좋아요. Me gusta mucho descansar tomando un té caliente y comiendo mis galletas favoritas. 아침형 인간인지 밤형 인간인지 궁금하네요. Me pregunto si soy una persona madrugadora o nocturna. 새벽에 깨는 게 더 힘든 것 같아요. Creo que es más difícil despertarse al amanecer. 밤이 되면 활력이 넘치는 편이에요. Soy bastante activa por la noche. 커피 없이는 아침에 일어나기 힘들어요. Sin café, es difícil levantarme por la mañana. 늦게 자고 늦게 일어나는 걸 좋아해요. Me gusta dormir tarde y levantarme tarde. 아침 햇살은 정말 예쁘지만 잠이 더 소중해요. La luz del sol de la mañana es realmente hermosa, pero dormir es más importante. 밤에 조용히 책 읽는 시간을 즐겨요. Disfruto leyendo libros en silencio por la noche. 새벽 공기는 상쾌하지만 따뜻한 이불이 그리워요. El aire de la madrugada es fresco, pero extraño las mantas cálidas. 아침 일찍 운동하는 사람들을 보면 신기해요.
Me parece sorprendente ver a gente haciendo ejercicio temprano por la mañana. 밤에 영화를 보는 걸 좋아하는데 혼자만의 시간이 좋거든요. Me gusta ver películas por la noche, porque disfruto de mi tiempo a solas. 커피는 밤에 마시는 게 더 맛있어요. El café sabe mejor por la noche. 아침보다는 저녁에 집중이 잘 돼요. Me concentro mejor por la noche que por la mañana. 밤에 별을 보면서 생각하는 걸 좋아해요. Me gusta pensar mientras miro las estrellas por la noche. 아침 식사는 간단하게 먹는 편이에요. Suelo desayunar algo ligero. 밤에 드라이브 하는 걸 좋아하는데 시원한 바람이 좋거든요. Me gusta conducir de noche, porque la brisa fresca es agradable. 새벽 감성은 정말 특별해요. La sensibilidad del amanecer es realmente especial. 아침에 서두르는 게 싫어요. No me gusta apresurarme por la mañana. 밤에 음악을 듣는 걸 좋아하는데 감성이 풍부해지거든요. Me gusta escuchar música por la noche, porque me hace sentir más sensible. 커피를 마셔도 졸린 건 어쩔 수 없어요. Aunque beba café, no puedo evitar sentir sueño. 아침에 멍하니 있는 시간을 즐겨요. Disfruto del tiempo en que estoy aturdida por la mañana. 밤에 혼자 생각하는 시간이 필요해요. Necesito tiempo para pensar sola por la noche. 새벽에 창밖을 보는 걸 좋아하는데 조용한 분위기가 좋거든요. Me gusta mirar por la ventana al amanecer, porque me gusta el ambiente tranquilo. 최근에 뜨개질에 푹 빠져 있어요. 정말 마음이 편안해지거든요. Últimamente estoy muy metida en el tejido, realmente me tranquiliza. 영화 음악을 듣는 걸 좋아하는데 특히 스튜디오 지브리 OST를 즐겨 들어요. Me gusta escuchar música de películas, especialmente disfruto escuchando las bandas sonoras de Estudio Ghibli. 새로운 언어를 배우는 게 너무 재미있어서 지금은 스페인어를 공부하고 있어요. Estoy estudiando español ahora porque aprender un nuevo idioma es muy divertido. 주말에는 주로 도예 공방에 가서 흙으로 작품을 만들어요. 생각보다 훨씬 몰입도가 높아요. Los fines de semana voy principalmente a un taller de cerámica para hacer obras con arcilla. Es mucho más inmersivo de lo que pensaba. 별 관측이 취미인데 밤하늘의 아름다움은 언제 봐도 감동적이에요. Observar estrellas es mi pasatiempo, y la belleza del cielo nocturno siempre me emociona. 요즘은 식물 키우기에 푹 빠져서 집안이 온통 초록빛으로 가득해요. Estoy totalmente obsesionada con cultivar plantas últimamente, así que mi casa está llena de verde. 캘리그라피를 배우면서 마음을 표현하는 새로운 방법을 찾았어요. Aprendí una nueva forma de expresar mis sentimientos al estudiar caligrafía. 빈티지 카메라로 사진 찍는 걸 좋아하는데 오래된 렌즈의 느낌이 특별해요. Me gusta tomar fotos con cámaras vintage, la sensación de las lentes antiguas es especial. 등산을 통해 자연 속에서 에너지를 얻는 편이에요. 특히 가을 단풍이 아름다운 곳을 좋아해요. Me gusta obtener energía en la naturaleza a través del senderismo, especialmente me gustan los lugares hermosos con hojas de otoño. 보드게임 모임에 참여하면서 다양한 사람들과 즐거운 시간을 보내고 있어요. Estoy pasando un buen rato con diversas personas al participar en reuniones de juegos de mesa.
전통차를 마시는 걸 좋아하는데 차의 향과 맛이 정말 매력적이에요. Me gusta beber té tradicional, el aroma y sabor del té son realmente encantadores. 플라워 어레인지먼트를 배우면서 꽃의 아름다움을 새롭게 발견했어요. Mientras aprendía arreglos florales, redescubrí la belleza de las flores. 재즈 음악을 듣는 걸 좋아하는데 즉흥 연주가 주는 감동이 크답니다. Me gusta escuchar música jazz, y la emoción que da la improvisación es grande. 역사 소설 읽는 걸 좋아하는데 과거의 이야기를 통해 많은 것을 배우게 돼요. Me gusta leer novelas históricas, aprendo mucho a través de historias del pasado. 봉사활동을 하면서 다른 사람들을 돕는 것에 큰 보람을 느껴요. Siento una gran satisfacción al ayudar a otras personas mientras hago trabajo voluntario. 여행을 통해 새로운 문화를 경험하는 것을 즐겨해요. 특히 현지 음식을 맛보는 게 가장 좋아요. Disfruto experimentar nuevas culturas a través de los viajes, especialmente me gusta probar la comida local. 요리하는 걸 좋아하는데 새로운 레시피를 시도하는 재미가 쏠쏠해요. Me gusta cocinar y es divertido probar nuevas recetas. 춤추는 걸 좋아하는데 몸으로 표현하는 즐거움은 말로 표현할 수 없어요. Me gusta bailar, la alegría de expresarme con el cuerpo es indescriptible. 글 쓰는 걸 좋아하는데 생각을 정리하고 감정을 표현하는 데 도움이 돼요. Me gusta escribir, me ayuda a organizar mis pensamientos y expresar mis sentimientos. 미술관이나 갤러리를 방문하는 걸 좋아하는데 예술 작품을 보면서 영감을 얻어요. Me gusta visitar museos o galerías de arte, y me inspiro al ver obras de arte. 가구 리폼하는 걸 좋아하는데 버려지는 물건에 새로운 생명을 불어넣는 기분이 좋아요. Me gusta renovar muebles, me hace sentir bien darle una nueva vida a las cosas que se van a tirar. 다양한 종류의 차를 수집하는 걸 좋아하는데 각각의 차가 가진 이야기가 흥미로워요. Me gusta coleccionar diferentes tipos de té, y encuentro interesante la historia que tiene cada uno. 만약 어떤 직업이라도 가질 수 있다면 저는 아마도 우주 비행사가 되고 싶을 거예요. Si pudiera tener cualquier trabajo, probablemente querría ser astronauta. 세상 모든 직업 중 가장 끌리는 건 해양 생물학자 같아요. De todas las profesiones del mundo, creo que la de bióloga marina es la que más me atrae. 어떤 일을 해도 좋지만 굳이 고르라면 동물 조련사요. No me importa qué trabajo haga, pero si tuviera que elegir, sería adiestradora de animales. 정말 신날 것 같아요. Me siento muy emocionada. 만약 돈 때문에 걱정할 필요가 없다면 저는 아마도 여행 작가가 될 거예요. Si no tuviera que preocuparme por el dinero, probablemente sería escritora de viajes. 꿈꿔왔던 직업은 항상 패션 디자이너였어요. Siempre soñé con el trabajo de diseñadora de moda. 제 스타일을 세상에 보여주고 싶어요. Quiero mostrar mi estilo al mundo. 만약 능력이 된다면 저는 아마도 유명한 요리사요. Si tuviera la capacidad, probablemente sería una chef famosa. 맛있는 음식을 만드는 건 정말 행복할 것 같아요. Creo que sería muy feliz hacer comida deliciosa. 세상에 어떤 직업이든 할 수 있다면 저는 아마도 영화 감독이 되고 싶어요. Si pudiera tener cualquier trabajo en el mundo, probablemente querría ser directora de cine.
만약 다시 태어난다면 저는 아마도 건축가가 될 거예요. Si volviera a nacer, probablemente sería arquitecta. 아름다운 건물을 짓고 싶어요. Quiero construir un edificio hermoso. 어떤 직업이라도 괜찮지만 저는 아마도 작곡가가 되고 싶어요. Cualquier trabajo está bien, pero creo que quiero ser compositora. 제 음악을 세상에 들려주고 싶어요. Quiero compartir mi música con el mundo. 만약 돈이 문제가 아니라면 저는 아마도 소설가가 될 거예요. Si el dinero no fuera un problema, probablemente sería novelista. 제 이야기를 글로 표현하고 싶어요. Quiero expresar mi historia por escrito. 세상 모든 직업 중 가장 하고 싶은 건 아마도 발레리나 같아요. De todos los trabajos en el mundo, probablemente lo que más quiero hacer es ser bailarina de ballet. 무대 위에서 춤추는 건 정말 아름다울 것 같아요. Bailar en el escenario debe ser realmente hermoso. 만약 어떤 일을 해도 된다면 저는 아마도 천문학자가 되고 싶어요. Si pudiera hacer cualquier cosa, probablemente querría ser astrónoma. 별을 연구하는 건 정말 흥미로울 것 같아요. Creo que estudiar las estrellas sería muy interesante. 꿈꿔왔던 직업은 항상 사진작가였어요. Siempre soñé con ser fotógrafa. 아름다운 순간을 포착하고 싶어요. Quiero capturar momentos hermosos. 만약 능력이 된다면 저는 아마도 심리학자가 되고 싶어요. Si tuviera la capacidad, probablemente me gustaría ser psicóloga. 사람들의 마음을 이해하고 싶어요. Quiero entender los corazones de la gente. 세상에 어떤 직업이든 할 수 있다면 저는 아마도 환경운동가가 되고 싶어요. Si pudiera tener cualquier trabajo en el mundo, probablemente me gustaría ser activista ambiental. 만약 다시 태어난다면 저는 아마도 로봇공학자가 될 거예요. Si volviera a nacer, probablemente sería ingeniera robótica. 미래를 만드는 일에 참여하고 싶어요. Quiero participar en la creación del futuro. 어떤 직업이라도 괜찮지만 저는 아마도 게임 개발자가 되고 싶어요. Cualquier trabajo está bien, pero creo que quiero ser desarrolladora de juegos. 재미있는 게임을 만들고 싶어요. Quiero crear un juego divertido. 만약 돈이 문제가 아니라면 저는 아마도 역사학자가 될 거예요. Si el dinero no fuera un problema, probablemente sería historiadora. 과거를 연구하는 건 정말 흥미로울 것 같아요. Creo que estudiar el pasado sería muy interesante. 세상 모든 직업 중 가장 하고 싶은 건 아마도 언어학자 같아요. De todos los trabajos en el mundo, probablemente lo que más quiero hacer es ser lingüista. 다양한 언어를 배우고 싶어요. Quiero aprender varios idiomas. 만약 어떤 일을 해도 된다면 저는 아마도 기상캐스터가 되고 싶어요. Si pudiera hacer cualquier cosa, probablemente me gustaría ser presentadora del tiempo. 날씨를 예측하는 건 정말 신기할 것 같아요. Creo que predecir el clima debe ser realmente increíble. 꿈꿔왔던 직업은 항상 배우였어요. Siempre he soñado con la profesión de actriz.
다양한 역할을 연기하고 싶어요. Quiero interpretar diversos papeles. 만약 능력이 된다면 저는 아마도 의사가 되고 싶어요. Si tuviera la capacidad, probablemente me gustaría ser médica. 사람들을 돕는 건 정말 보람 있을 것 같아요. Creo que ayudar a la gente sería muy gratificante. 어릴 때부터 고양이와 대화하는 것을 좋아했어요. Siempre me ha gustado hablar con los gatos desde que era pequeña. 제 꿈은 세계 일주를 하는 거예요. 특히 남미. Mi sueño es dar la vuelta al mundo, especialmente Sudamérica. 피아노 연주가 취미인데 클래식보다는 재즈를 더 즐겨 쳐요. Toco el piano como pasatiempo, pero prefiero tocar jazz a música clásica. 사실은 엄청난 매운 음식 애호가랍니다. En realidad, soy una gran amante de la comida picante. 어렸을 때 발레를 오래 배웠어요. 지금은 가끔 추곤해요. Aprendí ballet durante mucho tiempo cuando era niña, ahora lo bailo de vez en cuando. 별자리를 보는 것을 좋아해서 망원경을 가지고 있어요. Me gusta observar las estrellas, así que tengo un telescopio. 영화 감상하는 걸 정말 좋아하는데 독립 영화를 선호해요. Me gusta mucho ver películas, y prefiero las películas independientes. 가끔씩 캘리그라피를 써서 친구들에게 선물하기도 해요. A veces escribo caligrafía para regalar a mis amigos. 제 혈액형은 희귀한 AB형이에요. Mi tipo de sangre es el raro AB. 어렸을 때부터 로봇 만들기에 관심이 많았어요. Desde que era pequeña, me ha interesado mucho construir robots. 저는 곤충 채집도 즐겨 했답니다. También me gustaba coleccionar insectos. 숨겨진 재능은 그림 그리기인데 수채화를 주로 해요. Mi talento oculto es dibujar, principalmente acuarelas. 제 인생에서 가장 기억에 남는 여행은 아이슬란드였어요. El viaje más memorable de mi vida fue Islandia. 저는 요리하는 것을 좋아해서 새로운 레시피를 자주 시도해요. Me gusta cocinar, así que pruebo nuevas recetas a menudo. 어렸을 때부터 악기를 배우는 것을 좋아해서 여러 가지를 배웠어요. Desde que era pequeña me ha gustado aprender a tocar instrumentos, así que aprendí varios. 저는 봉사활동을 통해 다른 사람들을 돕는 것을 좋아해요. Me gusta ayudar a otras personas a través del voluntariado. 제 특기는 노래 부르기인데 특히 발라드를 잘 불러요. Mi especialidad es cantar, especialmente baladas. 어렸을 때부터 책 읽는 것을 좋아해서 도서관에 자주 갔어요. Desde que era pequeña me gustaba leer, así que iba a la biblioteca con frecuencia. 저는 사진 찍는 것을 좋아해서 카메라를 항상 가지고 다녀요. Me gusta tomar fotos, así que siempre llevo conmigo una cámara. 제 가장 큰 장점은 긍정적인 성격이에요. Mi mayor fortaleza es mi personalidad positiva. 어렸을 때부터 운동하는 것을 좋아해서 다양한 스포츠를 해봤어요. Desde pequeña me ha gustado hacer ejercicio, así que he probado 2 deportes diferentes. 저는 외국어를 배우는 것을 좋아해서 현재 3가지 언어를 공부하고 있어요. Me gusta aprender idiomas y actualmente estoy estudiando 3 idiomas.
다가오는 주말에 친구들과의 여행이 정말 기대돼요. Estoy muy emocionada por el viaje con mis amigos este fin de semana. 이번 달 말에 있을 콘서트 티켓을 예매했는데 너무 설레네요. Reservé las entradas para el concierto que habrá a finales de este mes. Estoy muy emocionada. 새로운 취미 강좌를 시작하는데 어떤 즐거움이 있을지 궁금해요. Estoy empezando un nuevo curso de pasatiempos y tengo curiosidad por saber qué diversión habrá. 오랜만에 가족들과 함께 맛있는 저녁 식사를 할 계획이에요. Tengo planes de cenar con mi familia después de mucho tiempo. 다음 달에 예정된 전시회에서 멋진 작품들을 볼 수 있기를 바라요. Espero poder ver obras maravillosas en la exposición programada para el próximo mes. 곧 시작될 드라마가 너무 기대돼서 매일 시간을 확인하고 있어요. Estoy revisando la hora todos los días porque estoy muy emocionada por el drama que comenzará pronto. 이번 여름 휴가 때 바다에 가서 시원하게 수영할 생각이에요. Este verano tengo pensado ir a la playa y nadar para refrescarme. 새로운 레스토랑이 오픈했는데 꼭 한번 가보고 싶어요. Hay un nuevo restaurante que abrió, y realmente quiero ir una vez. 다음 주에 있을 워크숍에서 새로운 아이디어를 얻을 수 있기를 기대해요. Espero obtener nuevas ideas en el taller de la semana que viene. 오랜만에 혼자만의 시간을 가지면서 책을 읽을 생각이에요. Pienso pasar un rato a solas leyendo un libro después de mucho tiempo. 다가오는 생일 파티에서 친구들과 즐거운 시간을 보낼 거예요. Me divertiré con mis amigos en mi próxima fiesta de cumpleaños. 이번 주말에 있을 플리마켓에서 예쁜 물건들을 찾을 수 있기를 바라요. Espero encontrar cosas bonitas en el mercadillo este fin de semana. 새로운 영화가 개봉하는데 꼭 보러 가고 싶어요. Quiero ver la nueva película, definitivamente. 다음 달에 있을 여행 계획을 세우는 중이에요. Estoy planeando el viaje del próximo mes. 이번 주말에 있을 야외 콘서트에서 좋아하는 가수의 노래를 들을 수 있기를 기대해요. Espero poder escuchar las canciones de mi cantante favorito en el concierto al aire libre este fin de semana. 새로운 카페가 오픈했는데 분위기가 너무 좋다고 들었어요. Escuché que abrieron una nueva cafetería y que el ambiente es muy bueno. 다음 주에 있을 요리 수업에서 맛있는 음식을 만들 수 있기를 기대해요. Espero poder hacer comida deliciosa en la clase de cocina que tendré la semana que viene. 이번 여름 휴가 때 캠핑을 가서 자연을 만끽할 생각이에요. Estoy pensando en ir de camping este verano y disfrutar de la naturaleza. 새로운 프로젝트를 시작하는데 좋은 결과를 얻을 수 있기를 바라요. Comienzo un nuevo proyecto y espero obtener buenos resultados. 다음 달에 있을 봉사활동에서 의미 있는 시간을 보낼 수 있기를 기대해요. Espero pasar un tiempo significativo en el trabajo voluntario del próximo mes. 이번 주말에 있을 미술 전시회에서 영감을 얻을 수 있기를 바라요. Espero inspirarme en la exposición de arte que habrá este fin de semana. 새로운 책이 출간되었는데 꼭 읽어보고 싶어요. Ha salido un libro nuevo y realmente quiero leerlo. 만약 평생 한 끼만 먹을 수 있다면 김치찌개만큼 만족스러울까요? Si solo pudieras comer una comida en tu vida, ¿sería tan satisfactorio como el kimchi jjigae?
비빔밥은 어떠세요? 매일 먹어도 질리지 않을 것 같아요. ¿Qué te parece el bibimbap? Creo que no me cansaría de comerlo todos los días. 삼겹살이 최고죠. 상상만 해도 행복해지는 맛이에요. El samgyeopsal es lo mejor. Es un sabor que me hace feliz solo de pensarlo. 갈비찜은 특별한 날 먹는 음식인데 매일이라니. 그래도 좋네요. El galbijim es comida para días especiales, pero todos los días, aún así está bien. 떡볶이는 정말 멈출 수 없는 맛이죠. El tteokbokki es un sabor realmente imposible de detener. 평생 먹어도 괜찮아요. Puedes comer esto toda tu vida. 된장찌개는 한국인의 소울푸드인데 매일 먹어도 질리지 않을까요? El doenjang jjigae es la comida reconfortante de los coreanos. ¿No te cansarías de comerlo todos los días? 불고기는 달콤 짭짤해서 계속 손이 갈 것 같아요. Creo que el bulgogi es dulce y salado, así que seguiré comiéndolo. 해물파전은 비 오는 날 생각나는데 매일 먹어도 맛있을까요? Me hace pensar en el guión de mariscos en días lluviosos. ¿Será delicioso si lo como todos los días? 닭갈비는 매콤해서 입맛 없을 때 딱인데 평생 먹어도 좋을 것 같아요. El dak galbi es picante, perfecto para cuando no tengo apetito. Creo que podría comerlo toda la vida. 순대볶음은 쫄깃하고 매콤해서 계속 생각나는 맛이죠. El sundae bokkeum es masticable y picante, un sabor al que sigues pensando. 보쌈은 김치와 함께 먹으면 최고인데 매일이라니. 상상만 해도 좋아요. El bossam es mejor con kimchi, todos los días. Solo pensarlo me encanta. 잔치국수는 따뜻하고 시원해서 언제 먹어도 좋죠. El kalguksu es cálido y refrescante, por lo que siempre es bueno comerlo. 칼국수는 쫄깃한 면발이 최고인데 매일 먹어도 괜찮을까요? Los fideos son los mejores por su textura masticable. ¿Estaría bien comerlos todos los días? 김밥은 간편하고 맛있어서 언제든 좋죠. El kimbap es conveniente y delicioso, así que siempre es bueno. 라면은 정말 멈출 수 없는 맛이죠. El ramen es un sabor realmente imposible de detener. 짜장면은 달콤하고 짭짤해서 계속 손이 갈 것 같아요. Creo que seguiré comiendo jajangmyeon porque es dulce y salado. 짬뽕은 얼큰하고 시원해서 입맛 없을 때 딱인데 평생 먹어도 좋을 것 같아요. El jampom es picante y refrescante, perfecto para cuando no tengo apetito. Creo que podría comerlo toda mi vida. 파스타는 다양한 맛이 있어서 질리지 않을 것 같아요. Creo que la pasta no me aburrirá porque tiene muchos sabores diferentes. 스테이크는 특별한 날 먹는 음식인데 매일이라니. 그래도 좋네요. El bistec es comida para días especiales, pero todos los días, aún así está bien. 피자는 언제 먹어도 맛있죠. La pizza siempre está deliciosa. 초밥은 신선하고 맛있어서 언제든 좋죠. El sushi es fresco y delicioso, así que siempre está bien. 샐러드는 건강하고 맛있어서 매일 먹어도 좋을 것 같아요. Creo que la ensalada es saludable y deliciosa, así que estaría bien comerla todos los días.